Si todavía está usted vivo, diga 1. Si por el contrario está usted muerto, diga 2. Ay, si estoy muerto, ¿cómo voy a llamar? ¡Uno! ¡Viva! Si está usted esperando por cama, diga 1. Si ya tiene cama pero está incómodo, marque almohadilla y le llevaremos una. Si tiene cama y está curado, diga alta o envíe un mensaje alta cama al 777. No, uno. Ya, uno. Kevin Carne, que no metas a Bin Laden en la lavadora. Repita lo último, por favor. Lavadora. No.